Hello, bai. Kapé idun? Asinang onamé. Métoka nolu town lo dunggela ngolum asinangé otokumang. Mépama bidoniyé. Ngosin ukum so atrang dola duduré. Dudur dumílo dolu sopé gítokupé, si Mising cinema léngkanyém dak kalangkupé. Luyo bongka, town so dola Mising cinema kabegai tokumang. Gítokupé nammílo. Gílangkumayépé, ami désin supak duty lo gílenongkang. Bí deri émdak. Méto noluk busy émsin. Aiyé émmílo ngo agerko gerpongkupé. Aiyé bai. Mising cinema kídísém mobile lo kabeyamílo. Kapíkan ata siyum lomna dom bondo duje? Mising cinema kangkupénamé ba nengomang teyaldung. Édémpé, édémo kongapé gítokuman siyum. Nengomang lukunumín talé mara ba phone kísul siyébo. Sém ajok no jongalik bipolang dé. Ngo gípong gípébo. Mising cinema sémsin mobile lo kabegyamílo. Ei, noluk ticket aidubon? Aidungbo. Yamang okolo lendun? Nani, ngo Mising cinema kon kangkol lendun, nok ao désin gíyadungku émdak, lékko gípobo. Ngosin gílutungada. Nani, botol sésin aigamang no gíyoibo. Édémok lutum lutum na édílo ngo Mising cinema kangkoi tokumabo da. Oh, hello. Magbo. Aidun? Aidung yigo, nolu? Aidung ngosin. Okol dun supak, dukan dé? Ma, si Mising cinema ko léngkanyémla nok bai bí phone tíla, phone tíla, émpil lomla gídungku. Nolu gona dolu dula Mising cinema kapala aiduné. Ngolu bail so dula kalda gomé kapa tokumabo. Cinema dém mobile lo pamayéné Magbo? Okolo supak no anu cinema dém mobile lo payen no. Aiyé míliyo. Supak agar podo sé opak líkkada. Ai, kapíyén? Tani gíyé bolang. Ha, gímayébo pé. Méla wei. Métobo. Réngama, sémpinné ngasodé ngolukké atílai dudak, sé ngasod kírí sokké gílenkunam légangé ngolu Mising TV émna mobile apps ako lalentung, édé mobile apps do ngolu appíngé, aíké ukum do, aíké mobile do, Mising cinema kírídém kalai. Édémpila ngolu appíngé Mising TV download lai, Mising cinema kalai.